tikulandireni pano ndi Panyasa Voice Box macholinga chathu ndipereka mpata kwa Malawi kuletsa kulankhulapo pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Lero pa 15 July 2025 tafuna tikubweretsereni kulankhula kwa Aboni Kalindo owanyadira amangoti the DC. Iwowa atibweretsera nkhani ziwiri zitatu zimene akufuna kuti atiuze ife Malawi zokhuza ndimene dziko lathu likuyendera. Tiyeni kumene limodzi pa Panyasa Voice Box kuti timve kuti Aboni Kalindo atibweretsera zotani ndipo akamaliza timati musangochoka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. The DC mwana woopsa kwambiri, mwana wovuta kulera, amene sindimanyumwisidwa ndi wina aliyense, ndimangoyima pa chilungamo, ndipo chilungamo ndizachipitiriza makamaka kuwalankhulira Amalawi amene ndi othodwa, Amalawi amene ndi ovutika kwambiri, makamaka mu ulamuliro umenewu wa Lazarus Chakwera, umene sunaonekeponso muno m'Malawi. Ziko lavunda, ziko limene tinkalitenga ngati ndi kwathu, koma kukumakhala ngati si kwathu zopano sikonkujanso ku Malawi. Kutenga 100,000 kuti ukagule zinthu, ukugulira mu jumbo. Mavuto okhaokha masana ndi usiku, siku ndi siku anthu kukhalira mavuto. Akakhala wanatenga ndalama za nifyo ndi ena kumachita kuthawa ndikumakagona kutchire. Omwe aja ankatenga mamaikofoni, mamegafoni, zoyimbira ma-PA ndikumayenda m'mizimu kuti thamangani muzatenge ngongole. Chakwera wabwera kuti akuomboseni. Ndi omwe aja akumasaka anthu ngati ndi nkhandwe, kumasakasaka anthu ngati ndi afisi kuti abweze ngongole. Malawi wafika povuta. Kwauza kuti ifetu ndrama iyi kapena ngongole iyi munatipasa nthawi yolakwika, sitinakolole, bwanji mutipasenso mpata. Tizitha kupereka pang'ono akuti tikukubwereserani masherifi. Ziko ndilovuta, ziko la Malawi, ziko lafika pena pake sopano pakuti kodi sopano tinkabadwiranji ifeyo. Lero tili ndi nkhani zikulu ziwiri. Monga mukudziwa kunena kuti dzulo kwasegulidwa kampeni ya chisankho chimene chikubwera cha pa 16 September. Komanso tilankhulapo nkhani ina yokhuza ndi State of National Address ya President Chakwera. Koma tisanafike kumene kwa Malawi ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti kafukufuku wathu wa Mumbera University afika pa mponda chimera mawa pamene ziko liziwe zenizeni. Koma ndangofuna ndikuziwiseni Amalawi kuti nkhani imeneyi ya Mumbera University imene inkanenedwa kuti isegulidwa pa 5 February 2025 kulibeko china chilichonse, ndipo ndalama zinadyedwa. Ndipo talembera ifeyo Amalawi First kulembera ku Ministry of Finance kuti auze Amalawi zenizeni kuti ndalama za kumombera zidapita kuti. Komanso talembera ku Ministry of Education kuti atilongosolere. Komanso talembera kwa ma-contractors monga mene mukudziwa inu Amalawi kunena kuti news ya pa 25 October 2023 itatuluka idaoneseratu kunena kuti ndalama zokwanira 9 billion zidapita ku Paramount Holdings. Ndipo tikufuna a Paramount alongosolere ku mtundu wa Malawi kodi ndalama zimene munalandira pa 25 October 2023 zokwanira 9 billion zidapita kuti. Komanso tikufuna atiuze a Deki Construction ndalama zo almost 10 billion chifonawonso analandira 9 a Paramount 8 imene tikaitenga masamu akusukulu kwathu 8 imeneyo ndi 9 billion. Pomwe apa aujene awa a Deki analandiranso 9 almost 10 billion. Kodi ndalama zimenezi zidapita kuti. Komanso talembera a ACB kuti afufuze bwinobwino nkhani imene iyi, ndipo kamuthe wozonse ndi mawa lino pamene mtundu wa Malawi uziwe zenizeni chifukwa ifeyo sitikupanga zocheza iya.
osamakhala ndi asogoleri wokuba, asogoleri amene alibe chidwi ndi ziko lino, ndikumanamiza ngati afuna azitukula ziko lino kumakuziwa kuti ndalamazo zikufuna zipite m'matumba mwawo. So tifuna tiyitanise ma contractors amenewa ndipo sonkhano umene uzakhala live pa TV kuti amalawi muzaziwe chilungamo. Adeki Construction azalongosole, komanso Paramount Holdings azalongosole, Ministry of Finance alongosole, komanso AACB agwirepo ntchito, Aku Education chifukwa pamene paja kudapitaso pakati apo a minister awirima nthawi imeneyo ali ku education tiyayitananso amenewo azalongosole kuti kodi Mombera University mmanena ija mmanena yakuti yakunzimba yomweyi kapena panali Mombera ina, chifukwa ikakhala Mombera yakunzimba palibepo china chilichonse kupatula ntchito zimene adagwira nthawi imeneyo, nthawi ya DPP Professor Arthur Peter Mutharika. Nthawi imeneyo ma contractors amene wanakagwira ntchito yabwino kukonza tala okongola kumenekoko kumalo kumeneko kuchokera pamene popo ayi ndithu mu 2023 kunaperekedwa makobiri pamwamwa koma palibe chimene chinatani chachitikako pakana lero. Kodi intake ija mukanena inu a minister awirima nthawi imeneyo aku education popeza ndi system intake mmanena kuti ikhala yoyamba pa 5 Okutobala 5 February 2023 2025 ndiye intake yache ndiiti February yache mmanena iniyo ndiuti izizi tikufuna tilondoloze andi project imene isiyoyamba ya tiyenderaso ma project ena amene analonjezedwa kunena kuti kumene koko kuyikidwa zinthu zosiyana-siyana, even ya Alton Chirwa tiyendera, even ija ya Mzuzu Youth Center tiyenderaso tidziwe kuti ndalama zimenezi zapita kuti, chifukwa tikuona kuti asogoleri mwatitola kwambiri, mwalitenga ziko lingati ziko lindira amanu, mwalitenga ziko lingati kapena ndirano lainu ni mudimba mwanu, mufuna muzipanga zina zilizonse zimene mungazifune. So tikufuna tikuuze ni amalawi kunena kuti this nonsense must stop, and this should be the first and last project imene mungatengere ndalama ndikumagawana m'manyumba mwanu. Iyi ndiye tigubuduzana koopsa, tikufuna tidziwe chilungamo, chifukwa kumpoto ku ndi malo amene amakhala neglected, dera limene limatengedwa ngati kumakhala galu okhaokha, and kulibekonso anthu anzeru. Yeti anthu akumpoto ndi anzeru, anthu akumpoto ndi ogwirizana, anthu akumpoto ali ndi dera lokongola, and mukanafuna zimenezo tikanangopanga imene jayo kuti alisazizilamulira yekha. Federal system of governance alisazizilamulira yekha, akumpoto akhale ndi chigawo chawo, apakati muzipanga zanu zazinyawu zanu, akumweraso nawo azipanga zawo, aku Eastern region azipanga zawo, chiti kukwende kuti bwenzimana chili chabwino, koma mmapanga mmaopa mmaziwa kunena kuti simuba bwino iyayi. So ndikufuna ndikuuze na Malawi kunena kuti talembera Adeki Construction zili ndiwo ayankhe asayankhe, komanso talembera Paramount Holdings ayankhe asayankhe, komanso talembera Ministry of Finance, Ministry of Education, komanso tawalembera AACB. Ndipo anthu amene watiyapana abwere pa live TV azalongosole ku mtundu wa Malawi, zili ndiwo azabwere kapena asazabwere, but ife tipanga mademo ochuluka kwambiri. Nkhani zikulu lero ni nkhani zokhuzana ndi kampeni imene yaseguliridwa dzulo. Tinkaona ngati kulankhulidwa za nzeru, tinkaona ngati ikhala kampeni yokomera wina aliyense, koma ndaona kuti izizizi kampeni imene isiya Malawi, kampeni imene ndi ya Annabel Ntalimanya ndi azibale ake. Chifukwa for example ningokuuzani chimene chachitika kumene kujako, statement imene yanenedwa, imene ine sinasangalale nayo, imene sikumpasa Malawi ufulu okavota, ndi statement yonena kuti terekeze kuti munthu unalembesa kuzomba, kaya ndiwe mphunzisi, kaya ndiwe wa polisi, kaya ndiwe wame, komano siku limene lili lovota ali wakapezeka uli ku Monkey Bay,
kapena wakapezeka uli kunkhata be ati iweyo sukuyenera kukavota kumeneko. Yet traditionally anthu akati akabwera kuzapangisa za zisankho kaya achoka kulilongwe kupita kunsanje, kaya wachoka kunsanje kupita kumulanje, kaya wachoka kumulanje kupita kumwanza, oyambirira kuvota anali amene wowu traditionally. Now mukunena kuti anthu amene osakuyenera kuvota so nati akamvotera ndani? Ufulu wawo uli patipo. Palipena mukamapanga mapulogalamu anu muzisusana m'maofisi kuti kodi is this real kapena are we doing justice or we are not doing justice? And it is completely out of order nonsense kuti mukakhazikise kampeni yomachita restrict anthu kuti asakavote mwamtendere, asakachite exercise ufulu wawo. So kunaliso bwino mwina zisankho zomukanangozilepheresa ndiye mbwerese one-party system yanuyo muzilamulirana nokha chifukwa amene mukupangira muja zikuonekeratu kuti zisankho zisiza Amalawi koma zisankho ndi za inuyo ndi mtundu wanu. Mukufuna muzilamulira zikoli using an iron fist, mukufuna muzizunza anthu. So zisankho izizi unali bwino zikanaunikidwa and tithokoze amakhoti kunena kuti finally sopano alola kunena kuti zipani zosusa madandaulo wawo amveke mu khoti. Nkhani yochita audit iunikidwe chifukwa umenewo ndi part of ufulu wa anthu kuti adziwe kodi mumu muli fraud kapena simuli fraud. Osamatitola ya choncho tikuthokozeni inu amakhoti mwaonesa kuti ndinu independent amene simukondera wina aliyense, mmafuna chilungamo chikhale chilungamo. Choncho tithokoze makhoti popereka danga lonena kuti nkhani imene ya audit sopano audit iunikidwe imveke, akhoti achite interpret whether it is right or wrong. Komano kwa ine I know kuti makhoti are going to do the needful kuti Amalawi achite exercise ufulu wawo. Nkhani ina yomalizira ndi State of National Address imene Amalawi ambiri tinayidikirira, imene tinkaona ngati president yo alankhula zenizeni poganizira kuti Malawi muno masiku apitawo munachitika ngozi, munachitika kusakhala bwino, apolisi ndi ame kumakaonerera azikwanje akukhapa anthu. Andi pakana president Chakwera analankhula statement ali ku Nigeria andi anthu ambiri ananena kuti enu mamwi wala Chakwera angonena zimenezi palibe action imene anganene angaptenge. Andi dzulo tinkayembekezera kunena kuti president uja popeza sipanotalowa mu nyengo ya kampeni atenga action yeni koma nditu zolankhula zake zazi kumanena kuti Malawi alesali ndi ufulu wopanga kampeni ndiye tisadulirane malire. Yeti yeyo akuziwa kunena kuti pa nambala 1 pali chipani chake chimene chikudulira anthu malire Malawi muno. Umatumiza anthu azikwanje kumachosa maflagi ya anthu ena kumakhapa anthu. Iyeyo president akuziziwa zimenezi. Ndi president odabwisa kwambiri amene amapanga zinthu nthawi zina ngati siye koma ali iyeyo. Muzakaona mwana akukutukwanani koma makolo aje osamtizimura osamukhudumura muziwe kuti mwanayo akumutuma ndi iwo makolo. Andi dzulo lija tinkayembekezera kunena kuti kutuluka statement onena kuti ine ngati president pa zimene zinachitika pa 26 paja kukhapidwa kwa anamiwa, therefore ndachosa ntchito IG, ndachosa ntchito minister wakumeneko wa Homeland komanso ndachosaso ntchito komanda wa ame. Ine tumene ndimaganizira koma ndithu olokuyikamba nkhani imeneyo zimene zimakambidwapo zazi kutina kuti pakali panopa amene angapange mphulupulu kuamenya anzawo amene kualesa anzawo muzikachita report ku polisi yache itiyo mukachita report ku polisi because Malawi munomo polisi has lost trust. Anthu alibe naye chidwi mwina semukhoza kumanena kuti akachita report ku polisi yache yopanga nokha ijayo imene mukuagulira anthu ma uniform kuti azioneka ngati ndi a polisi. Simwatali esali ndi ufulu sopano olankhula ndiyo ndikulankhula tukuna kuti kuli polisi ina ya fake imene mukuapasa anyamata ma uniform ndikumaye ena azika malodi broko ena azivala uniform kumakamenya anthu kumakhala ngati ndi a polisi asali a polisi. So when you say kuna kuti muzikachita report ku polisi yache iti
even army imene I don't trust the army now, because army ya lero lino ndi ya Japan, polisi ya lero lino ndi ya Japan. Ena ndi awo amene mwaona kuti amene osiyano mwachita transfer kuayika madera atali atalembesa kale ndi cholinga kuti ndi awo amukunena kuti asakavote. Cholinga chanu anthu amene akutalikireni kuti pasiku limene muuza panga zanu mofasa bwino. Ndendafuna ndikuwuzeni kuti ndi uchisiri weniweni kunalinso bwino state of national address yoyikati isakhalepo chifukwa anthu zimene amayembekezera Malawi sizinali zimenezo. Komanso to Malawi amayembekezera kuti paja ndinu statesman itu mmalankhula ngati wako America. Mwina tuzulolija ndi pamene soto mukananena kuti chifukwa chokuti kampeni yayamba ndachoka kaye ku state house ndapita ku nyumba nanga simene tayamba iye kampeni mayi uno president mulibe moto malinga ndi malamulo. Nimaona ngati musatira zimene kuti ampita kaye pa nyumba pa area 6 Boy, likalindo kupunda tu njolo tu basi tukoma lakazala alelawo katu kuti tilufu lankula. The DC mwana uopya kwambiri, the most dangerous child from Jeza village. T.A. Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.